Chaque soir, je me tiens là, devant la fenêtre ouverte de mon appartement, une tasse de thé fumant entre les mains. Mon refuge est un lieu modeste, perché au dernier étage d'un vieil immeuble dont les murs, patinés par les décennies, semblent murmurer des histoires oubliées. Les fissures qui les parcourent, fines comme des rides, racontent le passage du temps, et pourtant, cet endroit dégage une chaleur discrète, presque sacrée. Elle naît des choses simples, les rideaux en lin clair qui dansent doucement au gré des courants d'air, le crépitement du bois dans la cheminée, dont les flammes projettent des ombres vacillantes sur le plancher usé, et l'odeur délicate du jasmin séché que j'ai disposé dans un bol en céramique. Ce bol, je l'ai trouvé dans un marché d'antiquités, ses bords légèrement ébréchés, comme s'il portait les traces des mains qui l'ont tenu avant moi. Il semble vivant, gardien silencieux d'une mémoire ancienne, et parfois, je me surprends à imaginer les vies qu'il a croisées avant d'arriver ici. Il est tard, bien après minuit. La ville, si bruyante dans la journée, s'étue peu à peu, comme un orchestre dont les instruments s'éteignent à un. Les klaxons stridents, les éclats de rire, le grondement des moteurs tout s'efface, remplacé par un silence doux, presque palpable. La lumière des lampadaires, d'un orange pâle, s'estompe sous le voile bleu profond du ciel, où des étoiles timides commencent à scintiller, comme des pensées hésitantes cherchant leur place. Ce silence n'est pas vide, il est habité, vibrant d'une énergie subtile. C'est dans cette quiétude que commence la vraie musique, celle de la nuit, une symphonie délicate faite de murmures, de soupirs et de secrets portés par le vent. Je ferme les yeux, laissant la brise fraîche caresser ma peau. Elle glisse entre les branches du vieux platane planté juste sous ma fenêtre, un arbre majestueux dont les racines plongent profondément dans la terre, comme s'il cherchait à toucher le cœur du monde. Ses feuilles frémissent, chuchotant dans une langue ancienne, une langue que je ressens plus que je ne comprends. Elle parle de patience, des cycles de la vie, de l'élégance du temps qui s'écoule sans se presser. Ce soir, elle semble tisser une histoire, celle d'un voyageur d'un autre temps, un homme au manteau râpé, au regard usé par les routes. Il s'est arrêté sous cet arbre, il y a des siècles, pour reprendre son souffle. Levant les yeux vers les étoiles, il a murmuré une promesse à la nuit, revenir un jour, quand son cœur serait en paix. Je me demande s'il a tenu parole, ou si son vœu flotte encore dans l'air, porté par les feuilles qui dansent sous la lune. Parfois, je crois l'entendre, ce murmure, comme une note suspendue dans le vent. Le thé réchauffe mes paumes, sa vapeur montant en volute légère. J'en prends une gorgée, et son goût me transporte. Il est infusé de mélisse, de camomille et de pétales de rose, cueillis il y a des années dans le jardin de ma grand-mère, un été où le soleil semblait ne jamais vouloir se coucher. La saveur est douce, florale, presque intangible, moins un goût qu'un souvenir, une sensation qui s'éveille dans ma poitrine. Elle me ramène à la maison de campagne où j'ai grandi, une maison aux volets bleus délavés, entourée de champs de blé doré et de coquelicots écarlates. Là-bas, les nuits étaient magiques, peuplées de lucioles qui dansaient comme des étoiles tombées sur l'herbe humide. Je dormais la fenêtre ouverte, bercé par le bruissement d'un monde plus ancien, plus lent, où le temps semblait suspendu. Les parfums de lavande, de foin coupé et de terre mouillée flottaient dans l'air, et parfois, le chant d'un rossignol perçait l'obscurité, fragile mais obstiné, comme une promesse que la beauté existe même dans l'ombre. Je m'appelle Élise. J'ai 35 ans. Et chaque nuit, je voyage sans quitter mon vieux fauteuil en velours, usé par les années mais si confortable qu'il semble avoir été façonné pour moi. Ce fauteuil, c'est mon vaisseau, mon refuge, le point d'ancrage d'où je m'élance vers des mondes intérieurs. Mon esprit s'égare, porté par les murmures de la nuit. Je me souviens d'une nuit particulière, dans un désert lointain, où j'ai vu les étoiles s'allumer pour la première fois dans toute leur splendeur. Mon amie Clara et moi avions marché des heures, nos sacs lourds sur les épaules, pour atteindre cet endroit isolé, loin de toute trace de civilisation. La chaleur du jour s'était dissipée, laissant place à un froid mordant. Clara s'était endormie rapidement, roulée dans une couverture, son souffle régulier se mêlant au silence absolu du désert. Moi, je suis resté éveillé, allongé sur le sable encore tiède, les yeux rivés au ciel. Il était si vaste, si profond, qu'il semblait pouvoir m'engloutir. Les étoiles apparaissaient une à une, comme si un rideau de lumière se levait lentement, révélant un spectacle d'une beauté presque irréelle. Certaines scintillaient avec force, d'autres tremblaient faiblement, comme si elles hésitaient à se montrer. À cet instant, j'ai senti une paix profonde, une connexion avec quelque chose d'immense, d'indicible. C'était comme si l'univers, dans son infinité, me murmurait que tout irait bien, que ma place, aussi infime soit-elle, était précieuse. Ce moment est devenu un refuge, un lieu où je retourne dans mes pensées lorsque le monde devient trop lourd, trop bruyant.
Ce souvenir a la texture d'un souffle, la saveur du silence, et la douceur d'une étreinte invisible. Il me rappelle que la beauté réside dans l'éphémère, dans ces instants qu'on ne peut ni capturer ni posséder, mais qui laissent une empreinte éternelle dans l'âme. Parfois, mes pensées dérivent vers mon père. Il est parti il y a longtemps, emporté par une maladie qui n'a pas su entendre ses rires, ses rêves, ni la chaleur de sa voix. Mais ces histoires vivent encore en moi, comme des braises rougeoyantes sous la cendre. Il aimait parler de la mer, des ports où les marins chantaient des chansons rauques sous des ciels chargés d'embrun, des vagues qui frappent les rochers avec la détermination des choses éternelles. Quand j'étais petite, je m'endormais en l'écoutant me raconter les aventures du capitaine Éole, un vieux marin aux yeux pâles, capable de lire l'avenir dans les vents. Dans mon imagination d'enfant, il avait une barbe blanche comme l'écume, un rire qui grondait comme une tempête, et un sourire qui cachait 1000 secrets. Il naviguait sur un bateau nommé Astérisque, l'aube étoilée Astérisque, un vaisseau dont les voiles semblaient tissées de rayons de lune. Mon père disait que le capitaine Éole connaissait chaque étoile par son nom, et qu'il pouvait guider son équipage à travers les pires tempêtes rien qu'en écoutant les murmures du vent. Ce soir, je ferme les yeux, et j'entends la voix grave de mon père, douce comme une vague caressant le rivage. Les choses importantes se murmurent, Élise. Le vent les porte à ceux qui savent écouter. Un poids léger atterrit sur mes genoux, me ramenant au présent. C'est Orion, mon chat, qui saute avec l'agilité silencieuse des félins. Il s'installe, repliant ses pattes sous lui, et se met à ronronner un son profond, régulier, comme un petit moteur céleste calé sur le rythme de mon cœur. Je le caresse doucement, mes doigts glissant dans son pelage doux et tiède. Il sent la laine et la poussière des vieux livres entassés sur mes étagères, ces livres que je collectionne sans toujours les lire, mais dont la présence me rassure, comme des gardiens de savoir endormis. Orion est plus qu'un animal, il est un compagnon des nuits. Un gardien des silences. Ses yeux, d'un vert luminescent, semblent parfois voir au-delà du visible, comme s'il connaissait les secrets de la lune ou les chemins des étoiles. Ce soir, il me regarde un instant avant de fermer les yeux, son ronronnement devenant une mélodie qui apaise mon âme. Le monde s'est presque figé. L'aiguille de l'horloge glisse sur son cadran, son tic-tac discret se fondant dans le murmure des feuilles du platane dehors. Une chouette ulule au loin, son cri mélancolique ajoutant une note douce amère à la symphonie de la nuit. Le vent porte aussi d'autres sons, le froissement d'une feuille morte sur le trottoir, le clapotis lointain d'une gouttière, le souffle d'un nuage passant devant la lune. Et moi, je glisse aussi, pas encore dans le sommeil, mais dans cet espace étrange, cet entre-deux où le réel et l'imaginaire se frôlent sans se heurter. C'est un territoire flou, fait de pensées légères, de souvenirs recomposés, de rêves à demi éveillés, comme des aquarelles dont les couleurs se mélangent doucement. Je rêve les yeux ouverts. Je me vois dans un jardin invisible, un lieu qui n'existe que dans les replis de mon esprit, un sanctuaire façonné par mon cœur. Des fleurs sans nom y poussent, leurs pétales luisants comme des éclats de lune, leurs tiges s'inclinant sous une brise tiède parfumée de jasmin et de miel. Je marche pieds nus sur un sol de mousse, si moelleux qu'il semble m'enlacer à chaque pas, comme si la terre elle-même voulait me protéger. L'air est bleu, vibrant d'une lumière liquide, comme si le ciel s'était renversé pour devenir une rivière scintillante. Des papillons lumineux me frôlent, leurs ailes laissant dans leur sillage des traînées d'argent, comme des étoiles filantes miniaturisées. Certains s'arrêtent un instant, posant leurs ailes délicates sur mes doigts, et je sens une chaleur douce, comme un message silencieux. Je n'ai pas peur. Je suis bien, enveloppé d'une sérénité qui n'a pas besoin de mots, une paix si profonde qu'elle semble dissoudre toutes les blessures du passé. Au loin, un banc de pierre apparaît, couvert de lierre délicat dont les feuilles brillent d'un éclat émeraude. Je m'y assieds, le contact de la pierre frais mais accueillant sous mes mains. Une présence s'approche, je ne vois pas son visage, mais je sens sa chaleur, son amour, comme une lumière douce qui émane de son être. Peut-être est-ce quelqu'un que j'ai aimé, ou quelqu'un que je n'ai pas encore rencontré, ou peut-être est-ce une part de moi-même, celle qui s'est pardonnée, celle qui s'est espérée. Il ne parle pas, mais ses pensées me parviennent, claires comme une mélodie jouée sur une harpe invisible. Je réponds dans un langage silencieux, celui du cœur, et nous restons là, ensemble, dans ce jardin où le temps n'a pas de prise. Le vent transporte des parfums suaves, et quelque part, une fontaine murmure, son eau scintillant comme du cristal liquide. Des oiseaux aux plumes iridescentes volent au-dessus, leur chant formant une harmonie qui semble née de la nuit elle-même. Je pourrais rester ici pour toujours, dans ce lieu où les chagrins s'effacent, où les questions n'ont plus besoin de réponse, où l'âme trouve enfin un repos absolu. Mais une bougie vacille sur la table, sa flamme dansant comme un rappel du monde réel. Je rouvre les yeux, ramené doucement à mon appartement. Le thé est tiède, presque froid,
sa surface réfléchissant la lueur argentée de la lune. Orion dort profondément, sa poitrine se soulevant à peine, ses pattes repliées comme s'il poursuivait son propre voyage dans un jardin de rêve. La lune s'est élevée, pleine et majestueuse, baignant la pièce d'une lumière douce qui transforme les ombres en poèmes muets. Les contours des meubles s'adoucissent, et chaque objet, la bibliothèque, le tapis usé, la petite lampe en verre semble chargée d'une histoire, d'une présence. Mon cœur bat lentement, en harmonie avec le pouls de la nuit, un rythme qui semble suivre celui du monde endormi. Je suis prête à dormir. Je me lève, éteins les lumières une à une, chaque clic de l'interrupteur comme une note finale dans la mélodie du soir. La bougie est la dernière à s'éteindre, sa flamme s'inclinant une dernière fois avant de disparaître, laissant une volute de fumée qui s'élève comme une prière. Je me glisse dans mon lit, les draps frais m'enveloppant comme une promesse de repos. Leur douceur est un réconfort, un murmure de tissu qui me dit que tout va bien. Je respire profondément, laissant les parfums de la nuit jasmin, bois brûlé, air frais remplir mes poumons. Dehors, le platane continue de chuchoter, ses feuilles dansant sous la caresse du vent. Une chouette lance un nouvel appel, plus lointain, comme une bénédiction portée par l'obscurité. Quelque part, une étoile filante traverse le ciel, mais je ne la vois pas, je la sens, comme une étincelle dans mon cœur. Demain est loin, une ombre vague à l'horizon, un futur qui n'a pas encore de forme. Le présent est tout ce qui existe ce moment, cette paix, ce silence habité par des murmures. Je ferme les yeux, et le sommeil vient, doux et profond, comme une vague qui m'emporte vers un océan de rêve. La nuit me parle encore, dans une langue faite d'ombre et de lumière, d'oubli et de paix. Elle me promet que, quoi qu'il arrive, elle sera toujours là, veillant sur moi, murmurant ses secrets à ceux qui savent écouter. Et tandis que je m'enfonce dans le sommeil, une dernière pensée flotte, légère comme une plume, je suis chez moi, dans les bras de la nuit. Le monde peut attendre. Les étoiles veillent. Et moi, je repose, enveloppé dans les murmures d'un univers qui, ce soir, ne parle que pour moi.